Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik lagi sama aku di channel YouTube Alhamdulillah Oke jadi ini tuh sebenarnya aku udah syuting tadi Jadi kita lanjut aja syuting lagi Untuk part selanjutnya Ini tuh mau ngecek kondisi telur uh, Blue Tile Skin Atau kadal ekor biru Sebelumnya aku pernah uh, Unboxing ya Unboxing tentang Blue Tile Skin ini Aku dapat dari uh, Apa tuh? Apa yang kita dapat dari Oh, dari Queen Park Reptile kalian bisa tonton juga sebelumnya video aku sama Queen Park Reptile ya oh iya kalau misalnya kalian ada saran kira-kira aku kalau bisa sama siapa nih aku pengen banget sama kolek uh, tentang kolab-kolab itu ya jadi kalau misalnya penasaran saran uh, aku kalau di collab sama siapa khususnya uh, kalau misalnya orang tersebut masih ada di lingkungan Jabodetabek ya jadi insya Allah aku datangin uh, sebenarnya sih kita pengen salto juga dan pengen tahu tahu juga khususnya tentang reptil. nggak apa apa sih tentang reptil atau tentang hewan juga ya karena kita mau belajar dan juga sharing juga ke kalian nih misalnya ada yang melihara kelinci terus ada yang melihara burung gitu boleh sharing uh, apa namanya komen aja kak sama ini nih gitu uh, rekomendasi nih siapa tahu ada ada apa namanya ada pertanyaan juga dari kalian terus belum sempat kalian tanyakan ke orang tersebut jadi nanti aku bakal tanyain gitu ya itu kita berbagi pengalaman saja lah seperti itu kayak kemarin sama Queen Park Reptil kita lihat, lihat hewannya banyak sekali terus juga pengalaman dia melihara hewan dan sebagainya ya pokoknya nanti kita mau collab collab jadi kita akan keliling keliling collab nyari nyari collab uh, insya Allah kayaknya minggu depan ya minggu depan kita juga ada collab sama sama uh, adalah pokoknya nanti kalian lihat aja videonya terus juga kita masih nyari-nyari nggak -nyari. apa-apa lah misalnya dia cuma punya ikan gitu kan misalnya kalian cuma punya ikan ikannya pun ikan arwana nggak apa-apa nanti kita datengin siapa tahu nanti ada teman-teman yang pengen banget melihara arwana dan dia nggak tahu cara meliharanya seperti apa kan kita bisa jadi penyambung lidah jadi penyambung lidah gitulah ya ini sama siapapun yang penting kalian punya hewan nanti kita coba collab aja siapa tahu udah uh, hasil pembicaraan atau obrolan kita <tuh> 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 Oke okay, maaf guys tadi ada sedikit kendala mati lampunya Iji, sering mati lampu enggak sih sebenarnya enggak mati lampu cuma ketekan aja kayaknya itu <tuh> Oke okay, jadi seperti itu intinya lah ya Nah, kalian komen aja di bawah. Aku mau collab sama siapa, tapi kayaknya kalau untuk collab sama yang lebih-lebih dari kita, nggak mungkin ya. Kita makanya ambilnya yang uh, apa ya, agak di atas, sedikit di atas kita. Dan yang biasa-biasa aja, gitu. Misalnya, kamu nih yang lagi nonton, punya apa, punya hewan peliharaan. Bolehlah kita sharing-sharing, kan? Aku juga belum tahu banyak tentang hewan, gitu kan? Oh, kemarin kan aku video, ya, itu kan hasil dari narasi aku. Oke, okay, guys, itu azan dulu, jadi kita... Uh, apa skip dulu sebentar ya, break dulu sebentar, kita tunggu azan, aku mau sholat juga, nanti kita lanjut lagi Kita lanjut lagi ngecek kondisi-kondisi telurnya, jangan kemana-mana, tonton terus videonya sampai selesai Oke, okay, kita lanjut lagi ya, semuanya, jadi sekarang aku mau ngasih lihat ke kalian Tadi udah aku ambil telurnya, jadi Telurnya itu kan kecil sekali ya di sini telurnya, di sini ada telur, nah ini tuh telur uh, <coughs> blue tiles king atau kadal ekor biru, nah ini kemarin kebetulan ada dua, uh, dua apa namanya, dua telur kita nemu, nanti kita lihat kira-kira telurnya ini fertile or infertile ya, ini ya udah aku kasih di sini dua jenis telurnya. Nah ini kita taruhnya di dalam suhu kandang berapa sih 28 sampai 32 derajat celcius ya. Jadi ini hewannya sekarang aku mau ngecek kira-kira dia ini fertile or infertile. Tapi ketika kalian ngambil sama seperti telur ular yang lainnya ya. Jadi Uh, caranya tuh kalian nggak boleh dibulak-balik gitu loh ya si telurnya ini nggak boleh dibulak-balik harus tetap pada tempatnya <tuh> tetap pada posisinya Jadi kalau misalkan kalian puter bisa-bisa nanti uh, si telurnya ini jadi apa nggak bakal jadi gitu nggak bakal berhasil kita lihat tapi kalau misalnya mau lihat kita harus kasih tanda dulu nih yang atasnya itu yang mana begitu ya Nah aku udah siapin spidol. Jadi kita kasih tanda dulu atasnya ini bagian sebelah sini sedikit saja. Nah kayaknya sebentar lagi ini menetas. Ini udah berapa hari sih yang dari penetasan dari satu minggu? Oh udah satu bulan. Udah satu bulan katanya. Udah satu bulan udah aku kasih titik-titiknya warnanya titiknya begitu udah aku kasih sekarang aku mau kasih lihat boleh pinjam handphonenya atau senter sayangku nah kita kasih senter udah ini enggak bener <tuh> oke okay. aku sudah nyalain senternya ini bakal kita kasih lihat ya sebelumnya aku lihatin dulu kalian nih takutnya tadi nggak kelihatan nih ya ini jenis uh, apa namanya telurnya telurnya kecil sekali kita mau ininya boleh nggak di aku putar dulu ya semuanya e, kameranya aku putar dulu sebentar nah ini dia ya telurnya ini sudah aku kasih tanda jadi yang ini berarti atasnya nih berwarna hitam hitam gitu ya sebenarnya ini udah agak lembek gitu ya jadi aku juga tadinya agak ragu sih mau ngambilnya pokoknya intinya ini jangan sampai ketukar nih mana depan eh, mana atasnya mana belakangnya ya ini sudah aku ambil, Ih, ngeri sekali. Nah, kalau misalnya mau ngecek, kira-kira defertel atau infertel sama kayak ngecek uh, leopard gecko ya, leopard gecko ataupun ular. Nah, kalau misalnya dia ada garis merah di dalam telurnya, berarti dia fertel. Tapi kalau tidak ada, berarti infertel. Cuma aku nggak tahu nih, kira-kira dia masih kelihatan apa enggak Nih, kira-kira ya. kelihatan nggak sama kalian? Ada kan garisnya? nah itu ada jadi kita anggap saja ini fair fertile terus sorry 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 nah ini ada tutup-tutup di yang di yang tepat uh, di sepidol aku itu ada garis merahnya kelihatan banget ya ada kayak urat-uratnya juga ya jadi ini kita anggap fertile mudah-mudahan nanti uh, cepat menetasnya dia tuh berapa sih ininya jaraknya hah dua, dua bulan jaraknya dua bulan, ya, jaraknya dua bulan ini baru sebulan dari hari dia menetas ketahuan sama kita menetas ya, jadi yang satu ini berarti fertile. Nah kalau misalnya kalian ada yang pernah melihara si blue tiles king ini bolehlah komen di bawah kira-kira uh, apa namanya cara meliharanya atau ada <tuh> ada cara khususnya enggak gitu atau misalnya ada yang tahu berapa bulan kira-kira cuma aku searching tadi di Google Uh, Suamiku siang searching, searching di Google sekitar dua bulanan lah ya, baru dia menetas. Kita lihat yang satu lagi ya, yang satu lagi nih jenis uh, ininya sih kayaknya bagus juga nih, cuma kita lihat lagi. Nah ini ini atasnya jangan sampai ketukar ya, takutnya malah ngerusak. Oke kita lihat. Nah ini dia kelihatan kan? Sama ya? Jadi ini juga sama-sama fertile. -sama hmm, kelihatan ya? Ini caranya begini kalau kalian mau tahu atau ngecek e, suasana telur kalau telur ayam bisa nggak begini kayaknya nggak bisa ya soalnya telur ayam kan warnanya beda gitu yang bisa tuh telur telur ular terus juga telur e, leopard gecko dan juga kadal-kadal nih ya udah ya di, di tempat yang pas banget aku kasih spidol juga sama ya. Hmm, tapi yang lainnya juga ada kayak urat-urat e, merah-merahnya gitu bukan urat ya pokoknya jenis kayak darah-darah merah gitulah dalamnya oke okay? jadi kondisi telur yang kita punya ini berarti fertile dua-duanya alhamdulillah ya kita lihat aja ya nggak tahu juga sih ini mau perkiraan aja karena kita udah lihat di dalamnya itu ada e, apa namanya ada garis-garis merahnya berarti Uh, itu kesimpulannya fertil begitu ya nanti kalau nanti aku kasih tunjuk lagi kalau dia sudah meretas atau kalau misalnya uh, dia telurnya busuk gitu kan kita bisa videokan lagi bagaimana ciri-cirinya tapi sejauh itu sejauh aku melihara reptil sih kalau misalnya begitu ya insya Allah jadi cuma nggak tahu kan kita lihat ke depannya mungkin berpengaruh dari suhu dan juga kelembapan juga berpengaruh ya namun mudah-mudahan aja sih jadi dua ini oke okay? itu dia video kita tentang cara mengecek uh, bukan tentang cara kok cara mengecek telur-telur uh, blood tile skin kira-kira fertile atau infertile nah jadi seperti ini ya caranya atau uh, apa bukan cara kondisinya kita lihat saja perkembangannya satu bulan lagi jadi so terima kasih banyak sudah menonton videonya Sampai ketemu di video yang akan datang. Oke, okay, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.